Good evening lo, kadokave aphanta. Pini neli ning chingsam pini Christine Teron a-video langji, lasi nangtum lapai than live si langji dak, live mane isi apps do he, live kedamji apps, isi nangtum ta dam-ik me, live lang-ik me, lasi neli non neli support la Christine Teron a-video lang-ikji, akehai Chris, pini atum alangli pini 84K subscriber lelo he, lasi ansose support do-ik nang ilitum, ansose Karbi jan han sitame paphrang nang, ansose si neli lapu-ik lang video to. Video sitame paklang ponji do. Hello everyone, kadokave aphan ning sampik lo, neli YouTube channel 84K subscribers kele pon. Thank you so much, one, two, three, jadu. Amat ning arongpik ke lahelo. Neli Diphu Secretary President YouTube channel 84K subscribers nangpale dun apot 84,000 subscribers nangkele roke lake pachalai kali, lamso kali, lasi neli ning chingsampik nanglitum don aphan sitame kaike ta nangkarjap dun thep lapen neli lun nangkarjap dun ver, neli video nangkelang dun ver apot ning sampik ano nanglitum aphan. Lasi nanglitum aphan nangkachoro la lun kimi sitame nangpaklang ponji do-olang, lapen ke paklang ponvekji, video sitame paklang ponji do-olang, lapen nangpaklang ponvekji. Karju kangtung atum aphan neli nangparju-ikvekji, lapen ke karju kangtung atum aphan ke labang aning hangling lo, neli pudunlo. Okay, lapen ke nanglitum aphan isi nangkachoro, Arni Kimi Production sitame nanglitum ahin pen 85,000 subscribers kepale dun roke. Guys, net suli di man. Net hingdo mon de guys, non. Si guys, tum ansose support dun tha alangliphan. Alangli thekser sedabang, alangli ajat pin star bonai, ajat lun star bonai alangli. Lamthe ba star. Oi, nang ning kedok address ingthang ra photo nangsan ta dei, lapen reels video ta lo. Okay. Yes. Na funny bon. Oi. Nang la ning kedok address ingthang ra photo nangsan ta dei, reels video ta lo. Choi. Hello. Chok lo korte, ba korte atum, jirpo atum, ibu ta neli ta alangli aphan support dunlo, lapen ke ansose support dun nanglitum kadokave Karbi akhei atum sitame, mane Karbi jan aphan ta ansose aphrang papenam nang, si anvelo, kardom, bye bye.